Aijjar video mazé añí mathematics addition hoóde ki cíkaiyum. Addition hoóde baittar sáte bec gorón, yáni ki add, add mani bec gorón. Mesal, ek loiyónde dui loiyónde bec goillé ki bonibo? Tin. Baade sair loiyónde dui loiyónde bec goillé ki bonibo? Só. Fañs loiyónde fañs loi bec goillé ki bonibo? 10. Ei igínoré ki hoó añára? Addition buli hoó. Lekin mathematics or mazé to añára endilla uggwá ola nombor loiyónde bec goijjum de no, mathematics or mazé añárattú nombor beci bodda bodda óibo. Añára mathematics or higher level ot zaile sairgwá nombor ola, sówa nombor ola, añctwá nombor ola loiyónde deal goijjum. Yáni ki mesal, sair, fañs, dui, baade tin, só, añctó, itarar plus goillé ki bonibo? Kintu añára mentally, yáni ki foila ek digit ola nombor ehón calculate gorí faijjí, añára mentally giya matar bútore endilla gorí añára egin calculate gorí no faijjum. Etolla mathematics or mazé hodún rules asé. Ei rules igin zodi añára follow goijjí hoile añára endilla bodda bodda nombor ókkolore ki gorí faijjum zodi? Plus gorí faijjum, add gorí faijjum asanir sáte. Tóile rule igin ki yián sai accá. Hodún question gorar mazé. Tóile añárattú assár question asé de 22. Ei sign zennó niki enattú sign ibá asé. Sign ibáre añára ki hoó? Plus buli hoó English or mazé. Plus mani bec gorón. 22 plus 56. Ei sign ibáre ki hoó añára? Equals buli hoó. 22 plus 56 equals mani 22 loiyónde 56 loi zodi bec goijjí hoile ki óibo answer? Tóile assár addition rule óiye de nombor duwatti otóba tinnotti zennó bodda nombor íba agottí lekón. Enattí añára sai tóile 22 bodda né náki 56 bodda? Clearly tuáñra añáre hoiba de 56 íba bodda. Óile tóile añára agottí ki likíyum? 56 íba likíyum. Yabala 56 tolottí añára zennó niki gura asé, íba likíyum. Íba ki? 22. Yar baade añára endilla ekkán line diyum tolottí, line di baade ki gorí de añára plus goijjum de, etolla plus sign diyum enattí. Yabala additional rule number 2 óiye de, den dhákottí gorí ónde ban dhákot zon. Yián mani ki óiye hoile, añárattí agottí ei nombor i dunúa, den dhákor i dunúa plus gora foribó. Toi baade i dunúa plus gorí faijjum de. Agottí den dhákor igin plus gorí baade den dhákottí lota ban dhákot zon. Íba óiye de ki? Rule number 2 additional. Additional rule number 3 óiye de ki? Uoror nombor loiyónde to nisor, íbar nisor nombor loiyónde ki gora foribó? Añárattí plus gora foribó. Tóile sai hondilla gorí goijjum, ei rule dunúa keéngorí apply goijjum. Tóile añárattí agottí hon dunúa solve gora foribó? Additional rule number 2 óiye de den dhákottí lota solve gorí ban dhák zon. Tóile agottí i dunúa solve gora foribó añárattí. Tin nombor rule óiye de ki añárattí uoror nombor loiyónde nisor nombor loiyónde plus gora foribó. Tóile añárar uoror, assár uoror nombor óiye de ki? 6. Yar baade yar nisor nombor óiye de ki? 2. 6 plus 2, só loiyónde dui loiyónde añára bec gorí hoile añára mentally gorí faijjum. Só loiyónde dui loiyónde ki automatically añára hoi fari añctó. Tóile añctó íba añára ki goijjum enattí? 6 plus 2 r nise line diyé de line or tole añctó likí diyum. Yar baade ar uggwá side saiyum yabala. 5 loiyónde 2 loiyónde ki bonibo? 5 plus 2 equals 7. Tóile yabala añárar final answer ki? 22 plus 56 equals to 78. Íba óiye de final answer. Yar baade tóile dui nombor question sai. Dui nombor question añárattú asé de 456 plus 340. Additional assár rule óiye de ki? Bodda nombor agottí lekón, yar baade gura nombor lekón. Tóile añárattú ere bodda honnúa? 456 is bigger. Íba bodda. Baade tolottí ki likíyum? 340 likíyum. Yar baade no forai añárattú ki ekkán line di baade ki gorí de añára plus gorí de, etolla plus diya foribó. Additional rule number 2 óiye de ki, añárattú den dhákottú lota gorí ban dhákot za foribó, baade uoror nombor loiyónde nisor nombor loiyónde plus gora foribó. Tóile sai, 6 plus 0 ki? 6 plus 0, 6 loiyónde 0 loi añára plus gorí hoile ki óibo de 6, kiyólla 0 r mazé hono value nai. Hoile ki 6 plus 0 íba tolottú ki leká foribó? 6. 5 plus 4 ki bonibo? 5 plus 4 bonibo de 9. Tóile enattú tolottú ki bonibo íbar? Ítar tolottú enattú 9 leká foribó. 4 plus 3 ki? 4 plus 3, 7. Tóile enattú tolottú ki leká foribó? 7. Tóile final answer ki? 456 plus 340, final answer óibo de 796. 456 loiyónde 340 loiyónde zodi añára bec goijjí hoile 796 óibo. Añárattú technically añára zodi igín solve gorí no hoilé, question endilla solve gorí hoilé añárattú paper or mazé igín dahá no foribó, step ibá dahá no foribó, igín añí side or mazé daháiyi de kiyólla tuáñra buzí faribá na aró asan gorí yonde. Bana eddúr daháile working ibá daháiyan de answer ibá daháile ói zaibo. Tóile question areggúa zai sai. Addition or asól rule óiye de ki, bodda nombor agottí lekón. Tóile 432 loiyónde, 432 loiyónde 56 loiyónde bodda nombor honnúa óibo? 432 ibá ki? Bodda. Tóile añára agottí honnúa lekím? 432. Yar baade añárattú ki asé? 56. 56. Lekin te aiyó, enattú ki problem asé? Añára 432 ibá 56 endilla gorí lekím né, náki 432 56 endilla gorí lekím? Ere honnúa sóiyi? Ki ibá sóiyi, ki ibá sóiyi? Kiyólla añára 56 ibáre fañs ibá sairor tolottú lekí faijjum, ótoba fañs ibáre añára ei duwá nombor igínoré shift gorí yonde ekkulottú lekí faijjum. Añára dhen dhákottú cúru gorí yonde ban dhákot zai faijjum, ótoba ban dhákottú cúru gorí dhen dhákot lekí faijjum. Kiyólla nombor asé de duwá, uoror tinnúa, tole asé de duwá. Tóile honnúa sóiyi ere? Monot rakíba, addition or rule number 2 óiye de ki, dhen dhákottú lota cúru gorí ban dhákot zon. Tóile dhen dhákottú cúru goijjé de nombor honnúa? Ibá, 56 ibá. Ibá dekóne agottí dhen dhákottú lota cúru goijjé, dhen dhákor nombottú lota cúru gorí yonde toi ban dhák giyé de. Tóile answer honnúa óibo? Ibá óibo, ibá automatically ki? Wrong ói zaibo. Tóile añárattú yabala 56 honnúattú leká foribó? Endilla lota lekí za foribó. Dhen dhákottú lota cúru gorí ban dhákot za foribó. Tarfor ekkán line diba de, plus sign diba ótote. Tóile yabala sai, 6 plus 2 ki? 6 plus 2, 8. 5 plus 3, ótote 8. 4, 4, enattú zotó niki kessú nombor nái, enattú kessú nombor nái hoilé ibá ki? Ibá automatically, yián mane ki, zagar mazé kessú nombor nái hoilé ibá 0 hoódde enattú, enattú ibá 0 hoódde. Tóile 4 plus 0 ki? Tóile añára ki cíkki ótote 4. Tóile 432 plus 56, final answer ki óibo? 488. Tóile añára continue gorí addition level 2 loiyónde. Ere sai, añárattú question asé de 67 plus 24. Añárar addition rule óiye de ki, assár mazé zennúa bodda nombor ibá leká foribó. Tóile añárattú honnúa bodda? Automatically 67 ibá bodda gorí saittóre. Tarfor 24 ibá ki lekíyum? Tolottú lekíyum, line ekkán diyum, yar baade uggúa plus sign diyum. Tóile sai yabala, addition or rule number 2 óiye de ki? Dhen dhákottú gorí ban dhákot zaiyum, baade uoror nombor loi nisor nombor loiyónde plus goijjum, tin nombor or rule óiye de. Tóile sai yabala, 7 plus 4 ki? 7 loi 4 loiyónde zodi añára bec goijjí hoilé ibá answer ki bonibó? 11 bonibó. Lekin te aiyó, 11 hoóde ibá ki? Two digit ola nombor. 11 ibár mazé duwá nombor asé. Uggúa asé de 1, ar uggúa ótote 1. Dunú ekkurilla. Lekin two digit ola nombor. Two digit ola nombor monot rakíba, addition or mazé two digit ola nombor añára ibá zodi last ot no hoilé añára lekí no faijjum, duwá ekku táko lekí no faijjum. Ítara, ita zodi last ot no hoilé. Yián mane ki? Hoilé, ehón buzí faribá. Zotó niki ibá 11, two digit ola nombor, inti zennúa niki assár nombor asé, assár nombor ibá ere uore uçíbo goi. Yar baade ar uggúa 1 ibá be nise tákibo de, kiyólla two digit ola nombor ar ibá last ot no de tálla. Yabala continue gorí. Yabala monot rakíba, añárattú enattú ki asé? 1 uggúa appu asé. Line ibár mazé añárattú 1 ibá appu asé. 1 ibá dó añárattú ki gorá foribó? Plus gorá foribó. Tóile aiyó gorí asté asté. 1 plus 6 ki? 1 plus 6, 7. 7 plus 2 ki bonibó? 9. Óile ibár tolottú ki leká foribó añárattú? 9. Tóile 67 plus 24 ki bonibó? 91. Tóile monot rakíba de, addition añára hondilla gorí no faijjum ibáre, 67, 24, 7 plus 4 añára direct endilla 11 lekí no faijjum, ekku táko mazé ibá ki ói zaibo? Ibá wrong ói zaibo. Ibá wrong. Añárattú endilla duwá, dui digit ola nombor táke hoilé uggúa digit hore tuli diya foribó? Uore tuli diya foribó. Tóile sai ar uggúa question sai. 25 plus 435. Assá rule óiye de ki, zennúa nombor bodda ibá lekón. Añárattú 435 ibá ki? Bodda. Yar baade 25. 25 ibá dui digit ola nombor. Monot rakíba añára endilla gorí lekír hoilé ibá ki ói zaibo? Búl ói zaibo. Kiyólla? Dhen dhákottú cúru gorí ban dhákot za foribó tálla. Tóile 5 baade 2, yabala line ekkán diba. Yabala plus di, 5 plus 5 ki? 5 plus 5 añára hoi fari de ki? 10. 10 hoóde ibá ki boinné? Ibá two digit ola nombor. Tóile two digit ola nombor 10. Inti ki óibo añárattú? Zotón niki íba bade añárattú aró nombor asé add goríbolla, inti duwá digit ottú bana uggúa be táki faribó de, ar uggúa hoóre uçíbo goi, ar uggúa uore, íbar uore uçíbo goi. Tóile, yábala, 1 plus 3 ki? 1 plus 3 equals 4. 4 plus 2, 6. Tóile 6 íba enate liki diba. Bade 4. 4 tolottú honó nombor nái, en hoilé ki hoi failla? 4 tolottú honó nombor nái hoilé íba ki automatically enate 0 yián mani. Tóile 4 plus 0 ki? Ódode 4. Tóile 25 plus 435, final answer ki? 460. Yábala ar uggúa question sai. 783 plus 252. Addition or asól rule óiye de ki, zennó nombor bodda, ennó agottú likím. Ere bodda nombor honnúa? 783 íba bodda. Hoilé likím agottú 783. Yar tolottú gura nombor íba 252. Zotó niki itarar nombor digit ek kurila tinnó tinnó, añárattú zaga honnáttu diya foribó yián báfa no foribó. Tarore line ekkán diba de, plus diba. Tóile yábala añára addition or rule number 3 ki? Banda kutti gorí denda kó zaiyum, uoror nombor loi tolor nombor loi de plus goijjum. Tóile aiyó gorí. 3 plus 2 ki? 3 plus 2 is 5. 8 plus 5 ki bonibo? 8 plus 5 is 13. 13 or mazé ki? Duwá ola digit nombor boinna nati. 13 hoóde íba ki? Dui digit ola nombor. Monot rakíba, íba zotó niki añátte ejjó final no, ítara last no, kiyólla íba bade añátte aró 7 plus 2 íba add gora foribó, íba last no hoilé. Tóile ei duwá digit ottú bana uggúa be táki faribó de. Ar uggúa hoóre uçábo foribó, uore uçábo foribó, ítarare uçábo foribó. Tóile yábala 7, 1 plus 7 ki? 8. 8 plus 2, 10. Enate 0 di, enate 1 táka foribó. Tóile yar hoibá de, íba tó duwá ola digit. Inti ek uggúa tuli diya foribó no né, lekin ere tó tulibálla añátte nombor nái. Kiyólla, íba bade añátte ar honó nombor add goríbolla nái de. Étalla 10 íba añára endilla uggúa laki di faijjum. Dunúa laki di faijjum uggúa tákor mazé. Tóile final answer ki añárattú? 783 plus 252, final answer óiye de 1035. Tóile aiyó sai, íba óiye de addition level 3. Asól question óiye de 27 plus 43 plus 53. Ere tinnó nombor ukkore añárattú ekku foti plus gora foribó. Ere tuáñra dui dhilla gorí plus gorí faribá. Asár añí dunúa hondilla gorí type dunúa deháiyum. Asár íba óiye de ki type 1, íba óiye de ek dhilla, íba óiye de method 1. Tóile, zotó niki nombor bekkín tinúa dui digit ola nombor, tuáñtte agottú bodda honnó, agottú gura honnó, ei dunúa saá no foré. Lekin sairé hoilé tuñí faribá, tóile sai agottú. Añára mathematics or mazé zendilla rule hoi aiccí, ígin standard in follow gorí. Ere 53 r bútore 43 ar 27 or bútore asár gor bodda honnó, agottú óiye de 53 hoó de íba ki? Bodda bekkínottore. Yar bade 43 bodda. Tóile agottú 53 likím añára. 53, yar tolottú ki likím? 43. Bade line uggúa diyum, bade plus diyum. 3 plus 3 ki? 3 plus 3, 6. 5 plus 4, 9. Yábala añára í dunúare plus gorí bade ki faiyí? 96 faiyí. Lekin añára aijjó ei 27 íbare plus no goróm. Tóile añátte yá ki gora foribó? 27 ítare enattú lamaiyón de. Yá 27 loiyón de 96 loiyón de plus gorí dunúare. Tóile enattú lekóm 96 bade 27, ítarare plus goijjum yar bade. 6 plus 7 ki? 6 plus 7, 13. 6 plus 7 ki? 6 plus 7 equals 13. 13 hoó de íba ki? Dui digit ola nombor. Tóile ere zotó niki line íba 6 plus 7 íba last ot no, añátte 9 plus 2 aró asé add goríbor. Hoilé dui digit ottú uggúa digit uore tuli di fela foribó. 1 íba hoçé tuli di fela foribó, ítare uore tuli di fela foribó. Tóile yábala sai. 9 plus 1 ki? 10. 10 plus 2, 12. Añí 12 íba duwá digit ola last or nombor í dunúa laki di faijjum. Kiyólla ei line íba bade añátte ere ar honó nombor nái plus goríbolla. Étalla final answer ki bonibo? 27 plus 43 plus 53, final answer óibo de 123. Íba óiye de type 1. Te tuáñra endilla gorí de gorí faribí, otóba ar ek dhilla method asé ere. Tuáñra bekkín ekku foti plus gorí faribá. De type 2. Tuáñra endilla gorí goillé faribá. Tóile ibár mazé zedún niki tuáñrattú assár bodda nombor asé, íba agottú likím. Assár bodda óilde ki? Bekkúnottu bodda 53, yar baade 43, yar baade 27. Yabala endilla line diyum de, plus dim. Ibá óilde type 2. Tóile agottú yar baade additional rule óilde ki? Uoror nombor loi nisor nombor loi ende plus gorí zon. Tóile 3 plus 3 ki? 3 plus 3 plus 3, 6. Ya 6 plus 7 ki bonibo? 6 plus 7, 13. Monot rakíba, 13 dui digit ola nombor. Zoto niki dui digit ola nombor, 3 ennattú zaibo, 1 uore uribo goi. 1 plus 1 plus 5 ki? 6. Ei 6 ibá loi ende 4 loi ende plus goille ki bonibo? 10. 10 loi ende 2 loi ende ki plus goille ki bonibo? 12. Óile 1, 2. Final answer óilde 123. Ere tuñí zendilla faiyó 123, ere yó 123 faiyó. Type 1 method or mazé zendilla gorí faiyó, ei type 2 method or mazé yó endilla gorí faiyó. Personally, tuáñrattú zenno asan lager, enno choose gorí faribá. Tuáñrattú zodi type 1 method ibá zodi agottú i dunuware plus gorí baade e answer fóti ibá loi ende, ibá loi ende plus gorí type ibá zodi fosón lager óile ibá faribá. Ar zodi no, tuáñra bekkúnor nombor di baade plus goríba óile yó faribá. Ei type dunuwa, method dunuwa acceptable. Tóile areggwá sai question. Ibár mazé añárattú 4257 plus 643. Additional rule asé óilde zenno bodda enno lon. Ere automatically sair digit ola nombor ibá ki? Bodda, ibá óilde tin digit. Sair digit ola nombor ibá sairgwá asé de nombor étalla ibá ki? Bodda. Tóile bodda wá agottú likím. 4257 plus 643. Hontí lota leká foribó? Den dhákottú lota cúru gorí leká foribó. 3, 4, 6. Line ekkán diba. Yar baade plus diba. Tóile yabala uoror nombor loi nisor nombor loi ende plus goijjum añára. 7 plus 3 ki? Óile hoiban 7 plus 3, 10. 10 hoóde ibá ki? Duwala digit nombor. Zoto niki ibá last no nombor, añárattú ek ibá hoór tuli diya foribó, ere uore tuli di fela foribó. Tóile 1 plus 5 ki? 6. 6 plus 4, 10. 6 plus 4 ki bonibo óilde 10. 10 óile zoto niki ibá óilde, ibá baade añárattú ki asé? Aró nombor ibá calculate goríballa, add ibá add goríballa asé. Óile añárattú nombor 10, 10 hoóde ibá ki? Dui digit ola nombor. Uggwá uore tuli diya foribó. Honnúa uore tuli diyum? Inti docottú assár zenno asé ibá uore tuli diyum. Ibá uore tuli diyum. Yar baade 0 ibá ere laki diyum óilde. Tóile 1 plus 2 ki? 1 plus 2, 3. 3 plus 6, 9. Óile 9 ibá ki likím añára? Nati tolottú liki diyum. Baade 4, 4 tolottú honó nombor nai. Óile ibá ki? Automatically 0. Tóile 4 plus 0 ki? Óilde 4. Tóile 4257 plus 643 final answer óibo de ki? 4900. Yar baade areggwá question sai. 7325 plus 3041. Ere honnúa bodda? Automatically tuáñra aró hoibá de 7000 ibá bodda. Kiyólla? Ibár mazé asé de 7, ibár mazé asé de 3. Óile 7000 ibá bodda. Óile agottú ibá likím. 7325. Yar tolottú 3000, zoto niki nombor óilde sairgwá, tuáñrattú den dhákottú cúru gorí diyum, báfa no foribó. 3041, baade ekkó line diyum de tolottú plus diba. Tóile yabala añára ki goijjum? Uoror nombor loi nisor nombor loi ende plus gorí zaiyum. 5 plus 1 ki? 6. 2 plus 4, 6. 3 plus 0, 3. 7 plus 3, 10. 10 ibáttu añáttu honó nombor uore tula no foribó, kiyólla ibá baade añáttu honó nombor calculate goríbolla nai. Óile 7325 plus 3041 or answer ki bonibo? 10,366. Tóile sai, ibá óilde addition, additional word problems, mani rozor problem ókkol. Asól question sai. 114 birds were sitting in a tree? Asól question sai. 114 birds were sitting in a tree. 21 more birds flew up to the tree. How many birds were there all together in the tree? 114 faik uggúa gasor mazé boccíl. Aró 21 bec faik ókkol gasor uore uiththé. Yabala ér bútore bekkúnor hoówa faik asé? Tóile hondilla goijjúm? Asól mazé añárattú hoówa faik accíl? 114. Yar baade hoówa giyé? 21 dode gasor uore giyé. Tóile itarare plus goille ki, itarare plus goille ki, ze answer faibo, ei answer íba añára enattí likí dim. Tóile sai. Addition or asól rule óilde ki, zeno nombor bodda no uttí lekón. 114 íba bodda, tóile íba uttí likím, yar tolottí 21 íba likím. Mon rakíba, yar tolottí 21 íba likím, mon rakíba, den dhákottí lóti cúru gorí ban dhákottí likí de. Yar baade ekkán line di baade endilla gorí ónde plus sign diyón de, yabala añára ki goijjúm? Uore nombor loi nisor nombor loi de plus goijjúm. 4 plus 1 ki? 5. 1 plus 2, 3. Wa asé 1 plus, zotó niki tolottú honó nombor nái, yián mani íba ki? 0 hotte automatically. Tóile 1 plus 0 ki hotte? 1. Tóile 114 plus 21 equals to 135. Tóile 114 faik loiyónde, 21 faik loiyónde, 135 faik, er bekkúne hoówa asé? 135 faik. Tóile word problem number 2 sai. Lucy went to the grocery store. She bought 12 packs of cookies and 16 packs of noodles. How many packs of groceries did she buy in all? Lucy e bore ekkán grocery duanot zai bade, íbaye 12 fakit ki kinné? Biskut kinné, ar 16 fakit mosa kinné. Íbaye bekkín miliyónde ho fakit duan yíanottí mal kinné? Yián tuáñte hoiyé de. Tóile asól mazé íbaye ho fakit, 12 fakit, íbaye 12 fakit biskut kinné, yar baade 16 fakit ki kinné? 16 fakit kosa kinné. Tóile iginore añára ítarar babute ekkán uggúa expression likí. Asól óilde ki añárattí 12wa, 12wa loiyónde, 16wa loiyónde bec goille, yián mani ki plus 12 plus 16, bec goille ki óibo? Equals to mani last ottí añárattí ki leká foribo? Answer íba enattí likím diri. Tóile sai, addition or asól rule óilde ki? Addition or asól rule óilde bodda nombor agottí lekón. Bodda 16 íba agottí likím, yar baade tolottí gura nombor likím, 12 íba. Yar baade line ekkán diyónde añára plus likím. 6 plus 2 ki? 6 plus 2, 8. Baade 1 plus 1, 2. Tóile final answer ki óibo? 28. Yar baade last or gua sai. I read 21 pages of my English book yesterday in just 45 minutes. Today, I read 117 pages. What is the total number of pages that I read? Añí 21 fata English book gelde hailla 45 minitor bútore foijjílam. Aijja añí 117 fata foijjí. Tóile bekkín miliyónde añí ho fata foijjílam? E hotte. Tóile gelde hailla íbaye ho fata foijjé? 21 fata foijjé. Baade aijja ho fata foijjé? Añí 117 fata foijjí. Tóile bekkíne ho fata foijjí yián tuwa foron hoilé agottí itarar babute ekkán uggúa expression likí. 21 fata baade 117 fata plus gora foribo, kiyólla bekkín mili, bekkín tuaidde tálla. Bekkíne ho fata foijjé yián tuaidde tálla ki gora foribo? Plus gora foribo. Tóile addition or mazé añárattí ki hoiyé agottí? Addition or rule óilde bodda nombor agottí lekón. 117 íba añára likím, yar tolottí ki likím? 21. Lekin 21 hoóde íba ki? Duwala nombor. Morot laikkó, addition or rule number 2 óilde ki? Den dhákottú cúru gorí ban dhákot zon. Tóile den dhákottú cúru goijjúm añára. 1 likím agottí, yar baade 2 likím. Baade line ekkán di baade plus diyum. Ya addition or rule number 3 óilde ki? Uore nombor loi nisor nombor loi ende plus goijjúm. Tóile 7 plus 1 ki? 8. 1 plus 2, 3. Wa asé 1. 1 or tolottú honó nombor nái. Óile yián automatically enattí ki? 0. 1 plus 0 ki? Ódode 1. Tóile final answer ki? 138. Añí bekkín miliyónde 138 fata book foijjí. Tóile aijjar video eddur. Cúkuriya.